Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan kami dari kelompok 12 akan mempresentasikan mengenai suatu indikasi batuk, mengenai pengobatan herbal dan sintetiknya. Saya Ahmad Rizal sebagai moderator sekaligus penguji 1. Saya Atika dari Dewi Putri Amelia sebagai penyaji 2. Saya Mami Dewi Patasari sebagai penyaji 3. Saya dari Sofia Ramadan sebagai penyaji 4. Yang pertama adalah mengenai suamedikasi. Suamedikasi adalah pengobatan diri sendiri dengan mendiagnosis sendiri dan memilih obat sendiri tanpa harus pergi ke dokter. Selanjutnya adalah penjelasan mengenai batuk. Batuk ialah respon alami dari tubuh untuk mengeluarkan virus atau dari suatu penyebab iritatif lainnya. Untuk selanjutnya, batuk kering yang akan disampaikan oleh Atika. Batuk kering yang ditandai dengan tidak adanya sekresi dahak dalam saluran nafas, adanya faktor-faktor alergi seperti debu, asap rokok, dan perubahan suhu, dan efek samping dari obat. Selanjutnya, batuk berdahak. Batuk berdahak ditandai dengan adanya dahak pada tenggorokan. Batuk berdahak dapat terjadi karena adanya infeksi pada saluran nafas seperti influenza, bronkitis, radang paru-paru, dan sebagainya. Selain itu, batuk berdahak terjadi karena saluran nafas peka terhadap paparan debu, polusi udara, asap rokok, lembab yang berlebihan, dan sebagainya. Selanjutnya, batuk akut dan subakut. Batuk akut adalah batuk yang gejalanya terjadi kurang dari 3 minggu. Penyebabnya ialah iritasi, adanya penyempitan saluran nafas, dan adanya infeksi virus atau bakteri. Batuk subakut adalah batuk yang gejalanya terjadi antara 3 sampai 8 minggu. Batuk ini disebabkan karena adanya infeksi akut saluran pernapasan oleh virus yang mengakibatkan kerusakan epidel pada saluran nafas. Selanjutnya, batuk kronis. Batuk kronis adalah batuk yang gejala batuknya lebih dari 8 minggu. Batuk ini biasanya menjadi pertanda atau gejala adanya penyakit lain yang lebih berat seperti asma, tuberkulosis, bronkitis, dan sebagainya. Gejala batuk. Batuk biasanya merupakan gejala ringan dari flu. Umumnya ada tanda seperti tidak lendir dahak pada batuk, berdahak, dan tenggorokan datar pada batuk kering. Suamedika batuk sintetik, yaitu obat batuk kering menggunakan kandungan obat dengan dextromethorphan HBr sebagai antitusif dan CTM sebagai antihistamin. Selanjutnya, obat untuk batuk dan pilek biasanya digunakan benzodiazepine sebagai dekongestan dan dicampur dengan obat batuk seperti bensin. Selanjutnya, obat batuk berdahak biasanya menggunakan bensin dan buah bensin, yaitu sebagai mukolytik dan ekspektoran. Tujuannya untuk mengejarkan dahak dan membuat dahak bisa keluar. Selanjutnya, suamedikasi bentuk obat herbal seperti madu dan bromid. Madu mengandung zat analgesik yang bisa membantu meredakan nyeri tenggorokan pada batuk kering, batuk berdahak. Untuk mengonsumsi madu sebagai obat batuk alami cukup dengan cara menelan 1 sendok madu secara langsung. Bromid, manfaat ini dapat diperoleh dari kandungan metol padamin yang bersifat sebagai analgesik, yakni pereda nyeri tenggorokan saat batuk. Selain itu, ini juga menimbulkan sensasi dingin yang dapat meredakan tenggorokan, terutama jika tenggorokan dalam kondisi gatal akibat batuk. Selanjutnya, jahe dan kencur. Jahe mengandung zat anti-inflamasi dan antitusif yang efektif dalam meredakan batuk. Selain itu, peneliti juga menunjukkan bahwa kandungan gingerol dalam jahe mampu membuat saluran nafas menjadi lebih lega, sehingga mampu mengurangi gejala asma dan juga batuk. Kencur ini bisa mengatasi beragam penyakit termasuk infeksi radang tenggorokan yang menimbulkan batuk. Kandungan polifenol
merespon alami tubuh secara tiba-tiba untuk mengeluarkan virus atau bakteri atau hal yang membuat iritatif lainnya dari dalam tubuh. Suami dikasih batuk sendiri dapat menggunakan obat sintetik dan obat herbal. Obat sintetik biasanya digunakan zat yang mengandung dextromethorphan, dan untuk obat herbal dapat menggunakan madu, daun mint, jahe, dan lain-lainnya. Sekian presentasi dari Pondok Ami. Kurang lebihnya kami mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.